Alatbortanah.com ingin memperkenalkan mesin kami, yaitu mesin XY1, XYS2A, dan JIKA 200. Mesin kami sangat cocok untuk keperluan geoteknik SPT dan kondisi masih baru. Mesin kami mampu mengebor hingga kedalaman 100, 150, dan 200 meter. Dengan mesin yang ringan dan efisien, memudahkan Anda saat moving. Jika Anda tertarik ingin memiliki mesin XY, segera hubungi kami di alatbortanah.com.